Oke, baik sahabat. Hari ini jumpa kembali dengan saya yang lagi belajar bikin konten yang paling reses kampung. Belajar bikin konten paling reses kampung. Hari ini suaranya juga hilang. Saking tadi malam itu batuknya, aduh parah sekali. Hari ini saya mau ngambil obat. Obatnya itu daun sempur kalau bahasa Sunda. Daun yang ada di sekitaran rumah saya sendiri di sini di sungai. Dan daun itu memang khasiatnya untuk obat batuk, untuk batuk yang nggak berdahak, yang rasanya sakit. Saya juga sampai robah ininya guys, sampai robah suaranya itu nggak ada pegeg. Lantaran memang batuknya musimnya, aduh, lagi banyak yang sakit sekarang itu nih. Ini saya mau jalan ke bawah ke sungai. Tuh di bawah juga ada orang yang lagi ngambil ikan, lagi mancing. Teman saya juga namanya Erwan itu. Ini lagi hujan agak besar juga. Itu pohon sempurnya yang ini. Ini nih pohon sempur buat buat dibikinkan obat. Langsung aja ya kita dipercepat perjalanannya. Kita jalannya juga di jalan setapak ini guys, di bibir sungai. Oke, kita turun ke sawahan, kita turun. Oke, mohon maaf ya bikin kontennya nggak ada yang gerbeg soalnya sayanya aduh repot, bener-bener repot ini. Sampai tadinya sih saya nggak bakal bikin konten hari ini teh, soalnya batuknya ngeri, aduh sakit pokoknya. Tuh ke sana tuh, kita jalan kaki ke menyusuri sawah. Ini sawah, kita susuri. Ini kita ada di Sungai Curug Biliknya. Ini ada yang di air terjun Curug Biliknya ini guys. Kita dapat berita ini dari YouTube juga, katanya daun sempur itu buat ramuan obat. Ini dia daun sempur. Kita coba ngambil satu ya. Ya. Ini kita ambil satu kelapa. Juga potong. Ini udah kita dapat. Daunnya ini juga. Woi, lagi apa? Mancing, ngusep. Itu teman saya guys tuh. Sahabat semua, itu teman saya lagi ngusep di air terjun. Ini air terjunnya lagi besar sekarang, kemarin bekas hujan besar sih. Di sini hujannya ekstrim kemarin. Besar banget hujannya itu kemarin. Udah kita kalau udah dapat ini balik lagi, soalnya dingin banget di sini, besar udaranya. Yuk kita balik lagi. Ini sederhana kok, cuman disiram sama air panas atau digodog, atau bahasa Indonesianya itu saya lupa bahasa Indonesianya itu, kalau lah semacam digodog lah guys, semacam gitulah. Nanti saya lebih perjelas nanti ya kalau udah ini skip dulu, nanti kalau prosesnya kita masukin kita videokan lagi ya. Kita udah sampai lagi ke atas, udah sampai ke pematang jalan. Kita sekarang mau godog, pokoknya digodog saja guys di air panas. Sahabat semua, digodog di air panas, pakai air panas ya.
Nah, kita jalan lagi ke Pematang Selokan. Oke. Oke sahabat semua, ini udah di rumah. Nanti kita petik 5 biji, 1 2 3 4 5 ini kita godok ya di dapur ibu. Oke. Ini kita ngambil dulu wajan. Ini wajan pemanas air ya. Kita nanti isi airnya dulu. Ini wajan udah tak isi air. Nah, saya setrika dulu kompornya ya. Ini kita bilas supaya bersih. Ini kita bilas supaya bersih. Lalu kita masukkan ke sini. Ini saya agak lebih baikan. Kemarin udah minum 1 kali 2 gelas besar. Ini nanti langsung saja dimasukin ke gelas kalau sudah mendidih. Nanti kita menunggu mendidihnya ya. Ini udah hampir mendidih. Tinggal nunggu sekitaran 3-5 menit lagi sudah pol mendidihnya. Nanti kita diamkan supaya dingin. Kalau sudah dingin nanti bisa diminum langsung, nggak pakai apa-apa lagi. Kita aduk-aduk sebentar supaya daunnya meresap. Oke. Insya Allah ini kalau ada di tempat kalian juga sahabat semua, ini sangat bermanfaat untuk batuk, tapi nggak manjur langsung gitu, harus sedikit demi sedikit. Memang minimal 5 hari atau seminggu ini prosesnya. Batuknya itu udah kelar. Kalau udah mendidih kayak gini mah tinggal ditunggu aja sampai mendidihnya bagus. Ini kita didihkan terus sampai sampai benar-benar nutrisi atau zat aditif atau zat obat dalam daun ini keluar dari daun. Udah kita matikan kompornya. Baru ini kita didiamkan hampir 20 menit supaya ini dingin. Nanti kalau udah dingin langsung aja digelasin, diminum. Insya Allah kata sahabat-sahabat di kampung mah ini teh adalah buat obat gitu kan, bagus katanya. Tapi nggak manjur, nggak langsung sekali hilang obatnya. Seperti itu sahabat semua, mohon doanya dan semoga sahabat-sahabat juga sehat, pada baik, dilancarkan oleh Allah Subhanahu wa taala selalu dan dalam kemudahan. Amin. Halo Ai, sehat? Oke, terima kasih sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.